TMTV. Вот надо концерт залында әбри хабриев сізге үз концертін тәкдім итәшәк. Ауылларығызда кесем, мені көрмей қалмаңыз, әбри болыр абзаныз. Юморист, пародист, жүрші әбри, сенің жұңға кешеңні бізер. Яқысым мен, сенға қалдырамын, бәлкі мені бір шағалыласын. Жұмға кешке 8-де бізге қушыл. Тап Мұстафаның концерт залы әр кім үшін аша. TMTV.